sekarang ini ada aku, ada Nifa, dan aku nih akan memainkan slime ya. Aku Ani. Dan ini adalah Lisa, adikku. Tetek gak adikku? Jelek ya? Dan ini akan aku main ke slime. Kemarin aku tanggal 7 April ulang tahun loh. Iya, sekarang ini kan ada orang lewat. Nah, kan hari ini Dan ini adalah slime berwarna hijau. ya udah tahu kan ini warnanya kan. Hijau nih ya, kan agak biru-biru. Nah ini kan darah jus. Ini slime naik ya. Nih, enak kayak suaranya Nela. Gitu. Kenapa emang nggak boleh Nela? Enggak. Ya. Punya Nela sebenarnya. Loh, katanya Kairin. Nela beli. Be.